Шупашкарти Олимпийский стадионта «Советская Чувашия» хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн сакӑрвун ҫӑмӑл атлетика эстафети иртрӗ. Ӑна Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт ячӗпе йӗркелеҫҫӗ. Тупӑшӑва кӑҫал ҫиччӗре яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Тӗплӗнрех Надежда Александрова. Эстафетӑна хутшӑнас текенсен шучӗ ҫулсерен ӳссе кӑна пырать. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва мухтавлӑ ентешӗмӗр Андриян Николаев космоса пӗрремӗш хут вӗҫнӗренпе 60 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Паллах, ҫакӑн пек фестиваль иртни 84-мӗш хут иртни пирӗншӗн питӗ паллӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек ҫултан ҫул ҫакӑн пек пысӑк спорт уявӗ иртни вӑл, паллах, пирӗн аякран килекен традицисем пуррине пӗлтерет. Ҫакӑн пек аякран килекен традицисем, паллах, вӗсем пирӗн ҫак хамӑр енчен спортпа туслӑ пулма тӗрлӗ майсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен шухӑшласа тупса ҫак спорт мероприятисене тата пуянлатма май парать. Фестиваль программине ВИП-чупу уҫрӗ. Унта влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, тӗрлӗ предприятипе организаци ертӳҫисем, спорт ветеранӗсем хутшӑнчӗҫ. Ун хыҫҫӑн старта Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн тата ашшӗсен канашӗн хастарӗсем тухрӗҫ. Вӗсем эстафетӑна Донбасран куҫса килнисене пачӗҫ. Стадион тавра пӗр ҫаврӑм тӑвакансен йышӗнче Александровсен ҫемйи те пулчӗ. Спорт уявне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫнӑ вӑхӑтра Еленӑпа Александра республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Федерацийӗн паспорчӗсене тыттарчӗ. Донбасран килнӗ ҫынсене паспорт та патӑмӑр, капелла та хӑйсен юррисемпе кӗтсе илчӗ. Тата пирӗн Чӑваш Республикинчи общественнӑй организацисем, хӗрарӑмсен общественнӑй организаци, Чӑваш Республикин ашшӗсен организацийӗ пӗрле интереслӗ флешмоб ирттерсе Донбасран килнӗ ҫынсене эстафетӑна ӑсатрӗҫ. Ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗхсем кӗртни пирӗн, паллах, пурнӑҫа ҫакӑн пек сӑранӗсене хитрелетет, пуянлатать тата нумай ҫынна ҫакӑн пек спортпа туслӑ пулма хавхалантарса тӑрать тесе шутлатӑп эп. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем те яланхи пекех хастар пулчӗҫ. Пирӗн телерадиокомпанин чысне кӑҫал Алексей Енейкинпа Эльвира Иванова корреспондентсем, Альбина Васильева менеджерпа Борис Макаров монтажер хӳтӗлерӗҫ. Хӗрӳ тупӑшура вӗсем иккӗмӗш вырӑна тухма пултарчӗҫ. Советская Чувашия хаҫат парнисемшӗн эпӗ паянхипе пиллӗкмӗш хут чупрӑм. Хальччен кун пек вырӑн йышӑнса курманччӗ. Паян вара эпир тинех иккӗмӗшсем кӗмӗл медаль ҫӗнсе илтӗмӗр теме юрать. Ҫавӑнпа та ҫав тери савӑнатпӑр паян. Ура! Ҫӗнтерӳҫӗ кубокне наци телерадиокомпанири ӗҫтешсем тивӗҫрӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑнта «Советская Чувашия» хаҫат редакцийӗ. Фестивальте чи вӑйлисене пурӗ 13 номинацире палӑртрӗҫ. Чи йышлӑ ушкӑнра Мускаври политехника университечӗн Шупашкарти филиалӗн команди пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вячеслав Ильин, Андрей Шоклев.